аьлча, масала, муьлхха дин чуьра араволуш къа деш волу стаг варий, масала, до стаг ширк деш ву. Цхьаволчо иза бусалба ву олу. Цо ширк деш волуш я цунна дӀакхаччалц, дӀакхачадаллалц. ШолгӀачо олу, цунна дӀакхачо деза, дуьххьарлерчо олу, цунна дӀакхачадаллалц и стаг бусалба ву, цо ширк деш далахь. ШолгӀачо олу, суна-м ца хаьа, и бусалба ву, вац, аса хӀумма а ца боху, олу цо. Иза вониг муьлханиг ву аьлча, цаьршиннах шолгӀаниг ву. ХӀунда аьлча, хӀокхо иза, и ширк деш верг бусалба хета шена аьлла, шен билгалдаьккхина цо. Ша галваьлла валахь, ша иза хилахь а, амма цо билгалбаьккхина шен кхетам. Амма шолгӀаниг вуй, ша цунна бусалба ву, вац а ца олу бохуш верг, иза вукхулла а боьха ву. ХӀунда аьлча вайн шеко йоцуша, нагахь санна стаго ширк динехь, и ширк динарг кхетам чохь а валахь, и ширк динарг кхиъна а валахь, и ширк динчо и ширк шен лаамехь дина а далахь, и стаг мила хуьлу? И стаг мушрик хуьлу, керста хуьлу иза, ширк динарг хуьлу иза. ТӀаккха иштта и хеташ воцург иза ву. Имам Ахьмада хӀокхара дуьйцуш дерг и ду кху жайни чохь, керстаналла керстаналла ду ца олуш верг, иза керста хилар. Керстаналла керстаналла ду ца олуш верг, иштта иза керста хилар. Вай кхул хьалха а, дуккха а дийцира. Цундела юкъаметтиг лоцуш верг вуй, иза и ширк деш верг бусалба ву бохучулла а боьха ву. Иза юкъаметтиг лоцуш верг, иза и бусалба ву бохучулла а боьха ву. Эцу кеппара хӀокхо хьан боху: «وقد تقدم قول الإمام أحمد رحمه الله», боху. Имам Ахьмада аьлла долу дешнаш вайна хезира кхул хьалха а, иза дара: «أن الواقفة إحدى فرق الجهمية الثلاث». И юкъаметтиг лоцуш берш барий, уьш цу жахӀмияти кхаа тобанах цхьа тоба ю юкъаметтера. قال الإمام أحمد, имам Ахьмада элира: «لا تقل هؤلاء الواقفة، هؤلاء الشاكة». Амма юкъаметтиг лаьтташ берш ма ала царах, элира цо. Уьш муххале шеко ерш ала царах, элира. ХӀунда аьлча церан шеко ю Къуръанан хьокъехь. Цу кеппара керстанаг керста ву ца олуш верг, иза шеко йолуш хилар ду ша ислам динах. ХӀунда аьлча ша ислам динах шеко йолуш вацахьара, цо ширк иза ширк ду эр дара, и ширк деш верг мушрик ву эр дара цо. Цо и ца алар бахьана долуша, ша динах шеко йолуш билгалваьлла хуьлу иза. Кхузахь кхара дуьйцуш дерг Къуръан кхоьллина ду бохуш долу, иза дин чуьра араволуш долу къиношах цхьа къа ду. Ткъа дин чуьра араволуш долу къинош кхин ма дай, АллахӀ Ӏарш тӀехь вац алар ду, АллахӀан сифаташ къобал ца дар ду, АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхар ду, дехар ду, тӀетовжар ду, керстанех кхеле вахар ду, харжамашка вахар ду, иза шадерриге дин чуьра араволуш къинош ду уьш. Цундела хӀорш шадерриге хӀокху хьукме чудоьлхуш ду уьш. ХӀокху хьукме чудоьлхуш ду. Цундела мила валахь а керстаниг керста ву ца олуш верг, я ас хӀумма а ца олу бохуш цхьа юьстахваьлларг, иза ша верриге цхьатерра керстаналле чу воьдуш ву уьш. Цундела шена къеггина билгалдаьллачул тӀаьхьа стаго керстаналла диний, и керстаналла динарг кхиъна а валахь, хьекъал чохь а валахь, шен лаамехь дина а валахь, шен лаамехь дина а валахь, цунна дӀакхаьчнехь, ца кхаьчнехь шозза а, и стаг дин чу валла, ца дин чуьра араваьлла хуьлуш ву иза.